Нурик Студио намоиш етеді. Махаббатың құдірет күшін әлдейле, екі жасын табысырған жүреге. Жасы жалым асыл арман әрдейе, бақы сила бұсыныпты гүлдерім. Тәтті күндер жашы байлар шат күліңдер, шат күліңдер. Ән салайып, ми билейік, ми билейік. Жарантасын шат күліңдер, шат күліңдер. Ойна, ойна, осы тойда биле, биле. Осы тойда ән салайын, осы тойда ойнан жасар. Байлар шат күліңдер, шат күліңдер. Ән салайып, ми билейік, ми билейік. Жарантасын шат күліңдер, шат күліңдер. Алы, рахмет ағайындары. Рахмет. Рахмет. Ассаламу алейкум, ақсақалды аталар, ақжаулықты әжелер, құрбы құрдастар, жора жолдастар, ағайын туысқан бауырлары. Бүгін 2019 жыл сентябрьдің 20-сында Қарақалпақтың кең даласында толқыған Әмудария жағасында Бируни қаласына дүния тойханасында елді жинап, халықты жинап үлкен дастарханды жайып үлкен тойды беріп жатқан құрметті Мақсет ағамызға, Фируза апаларымызға тойлар құтты болсын деймін. Келін келеріміз Наурыз Бағила, өнерпаз жігіттеріміздің атынан сіздерге айтар тілегіміз: айменен күннің шапағатын, адал жанның махаббатын, көлдей көңіл, өзендей өмір, таудай үлкен бақыт тілеп, кімде кім екі жасты бақытты болсын десе, бір ту қолын шапалақты қаттырақ-қаттырақ ұрып қойыңыздар ағайындар, барма қаттырақ-қаттырақ. Хей, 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 хей. Рахмет. Мен бүгінгі кешімізді ашып беру үшін ортамызға құрмет пенені осы ауылымыздың ақсақал ағаларының бірі, яғни ағалардың ағасы, асқарда таудай панасы, жанашырың жақының аямайтын ақылына Маханаға кел ортаға. Махан ағамызды ортамызға шақырайында келіп, мына бүгінгі той иелеріне деген, бүгінгі жастарға деген өзінің бір әдемі ақ ниеттерін, ақ тілектерін беріп өтсе. Махан аға құтты болсын тойлары. Бүгін ауылда тағы бір шаңыраққа көбейіп жатыр. Келіңіз бүгінгі той иелеріне деген, бүгінгі жастарға деген өзіңіздің бір әдемі ағалық ақ ниеттеріңізді беріп, ақ тілектеріңізді беріп кешімізді әдемілеп ашып беріңіз. Мархамат. Рахмет. Сау болыңыз. Ассаламу алейкум. Құда құдағайлар, елдашлар, юрташлар, бүгінгі мына
бүкешен сөвәпсі мәне екі аш. Екі ашқа ұзақ өмір тәріңде солық. Бақыт тілейм. Бақытты болсын. Мақсет, мұнара тойларыңыз құтты болсын. Бүгінгі кешемізді ашық деп елан қыламан. Сәке рахмет, сау болың, саламат болың. Тойды аман сау башқарып алып барын. Рахмет, мақанаға тілектеріңіздің барлығы қабыл болсын. Сіздің ешанатада осындай барлы уақыт ол үйлендірген, қыз ұзатқан, басқа да үлкен тойлар болуы несібесіне. Келіңіздің елдің бақтарыңа барлы уақыт аға аман болығызды. Ал кешімізді ағамыз әдемілі башып беріп жатыр. Әрине енді әдетке көре той деп бүгін халқым шашу шашады, той деп бүгін көңіл шіркін тасады, ауылымызға жаңа бір түскен келіннің Наурыз Бағиланың бетін әдемілі башып қояды. Мархамат! Е-хей! Е-хей! Эй! Рахмет. Ал енді Наурызға, Бағилаға куәлік қылып жатырған жігіттер қыздары. Келіңіз Амантай, Тимур тағы да қыздары. Бүгінгі Бағиланың ең жақын достары. Құрмет, қошемет, әдемі музыкалары менен. Келіңіздер Амантай. Келіңдер. Хей, музыка. Эй-хей-хей. Хей-хей-ха. Ойнап, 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 билеп, билеп, ай, Наурызы қане, тойындай, ай. Секіріп, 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 билеп, билеп, ай, тойымызды әдемлеп, қыздырыңдар, ай. Бір қыз ба не? Екіншісі жоқ па? Ал онда бүгінгі жігіттер, ренжімесеңіздер осы қыздан бастайық. Қыз қонақ, қыздың жолы жіңішке, дұрыс па? Қараңыздар ағайындар, келін жанның құрбаласы, мың айтысы бір тартысқан жан сырласы, сөз кезеген береміз тілек етсін, тыңдаймыз сөйлейтін бірінші қыздың жолдасы. Мархамат! Келе ешке бақыт тілеймін, хамеше бақыт болсын. Нұр жора, бақыт тілеймін, бақыт ба. Атанаған қызметі бөйірсін, бақыт ба жора. Наурыз Бағила, бүгінгі бақыт тілеймін, бақыт болыңдар. Екі жаққа теңдей қызметтерім болсын. Бақытты болды. Рахмет жігіттер. Тілектер барлығы қабыл болсын. Өз орындарымызға деп отырып аламызда. Кешімізді мен тағы да жалғастырамын. Бүгін сіздердің қызметтеріңізде ағайындар Бируни қаласында орны белгілі Раушанбек ағамыздың басқаруындағы Дүния тойханасы сіздердің қызметтеріңізде. Тағы да әрине Бируни қаласында орны белгілі Нұрсұлтанның басқаруындағы Нурик видео студия тағы да сіздердің қызметтеріңізде. Ал енді Наурыз Бағила, шығыңыздар ортаға, келіңіздер. Мен бүгінгі кешімізді лишнина екеуіңнің құрметіңе барлығат осындай қол ұстасып өтіңдер. Армандарыңа жетіңдер, жемісі мол дарақтай өркендеңдер өсіңдер. Бүгін сіздердің қызметтеріңізде өзінің тағы да әсем әндерменен өздеріңізге белгілі Жауланбек Камалов кешімізді өзінің әдемі лирикалық әндерменен бастайды. Келіңіздер, Наурызбек, Бағила ортаға келіңіздер. Сіздердің құрметтеріңізге ортада әдемі Валис болады. Алдарыңызда Жауланбек Камалов бүгінгі жастарды әдемі Валиске шақырады. Жас көңілдер жайрасын, шешен тілдері сайрасына. Айтып жібері, той бастары, әнші жігіт өзің қайдасын. Алдарыңызда Жауланбек Камалов. Мархамат! Сау болын, ағайын. Жақсы күндер сізден болсын дейміз, тойлар болсын дейміз. Осы әнімізге, Наурызбекке бақыт тілейміз. Әлейін бақыт болсын. Дейлік, алған дейміз. Қандасыңызға ішкі мұхаббатың отын ашады. Сырлы баққандай ма сен, сенің көздерің күтеш. Саман иде ұшырасқанда маз бейін бағым бейғам жүрегіме Салып Үшкі мұхаббатын отына жағып Сырлы баққандай ма сенің көзілерің Сырлы баққандай ма сенің көзілерің Үшкі мұхаббатын отына жағып
сырлы баққандай ма сенің көзілерің сырлы баққандай ма сенің көзілерің айта алмаймын жаным әсіретлер кеулі Ойымда сымбаты атын тілімде Мұны жылуан аз білім күлер көзілері Мұны жылуан аз білім күлер көзілері Жаным неге жүрегің тулар сырлы баққандай ма сенің көзлерің сырлы баққандай ма сенің көзлерің Дуғолы шапалақ болсын на, жастарды бақытты болсын деп, алдарыңызда Жауланбек Камалов, рахмет на. Келіңдер енді кешімізді тағы да жалғастырайын ағайдыра. Наурыз бағила бақытты болыңыздары. Армысың ата әже қариялар, елімнің шешіресі дариялары. Армысың аға шенге белестерім, ақылшым маған берген кеңестерім. Бүгін елге, бүгін халықтың алдына үлкен дастырханды жайып, үлкен тойды беріп жатқан құрметті той иелері, аталар алды бастан, Сейфулла атамыз бар. Келіңдер Дәулет Тұрсынгүл дейме, Амангелді аталарымызды, Гүлай әжелерімізді, Азат, Бибайша, Гүлістан, Оспан, Параға, Тамара үлкені. Тағы да Мерхан, Сайлау, Гүлхан әпкелерімізді, Мақсет ағамыз бенен Гүлнар апа, Асхат атамызды, Анипадай, келіңдер, келіңдер үлкені. Үлкен үлкен тағы да Талғат дейді. Бүгінгі Нағима, Толғана, тағы да кім, Асылбек бар, Бақтыгүл, Хамид, Айгүл.
Гүләш апаларымызды, оразалы тұрған гүлі, Жұмагүл әжелерімізді, Жақсымұрат, Фатима, Исман, Тамара, Қалибеке, Сабыр, Назира, Сүйеубай, Шолпан, Жүніс, Лена, үлкен-үлкен аталар, үлкен-үлкен әжелері. Тағы да елді жинап, бүгін халықты жинап, үлкен дастырханды жайып, үлкен тойды беріп жатқаны, құрметті Мақсет әкеміз бенен Фируза анамызды да шақырайын ортаға. Келіңдер, аттары шыққан құрметті барлық-барлық ақсақалдар, Мақсет аға кел ортаға, келіңіз. Тағы да Мақсет әкемізді мен ортаға шақырайын. Бар ма? Фируза анамыз қайда? Аттары шыққан үлкен ақсақалдар, әжелер, аталар, келіңдер, келіңдер. Тағы да мына бүгінгі келін қызым жақтан келіп жатқан әрине Бағила келін қызым жақтан келіп жатқан үлкен құдағи әжелері бар болса, келіңдер, құдағилары. Жаңадан келіп жатқан құрметті құдағилары. Келіңдер ортамызға. Қазақ осындай құда бол деп қинайтын, құдаларын құдайындай сыйлайтыны. Қазақ осы дүние менен малыңды, әрине оңды солды осындай шашу үшін жинайтыны. Мақсет аға, әкетай, Фируза апа, тағы да жаңадан болып жатқан құрметті құдағилары, аттары шыққан аталар, келіңдер, барлықтарыңызды ортаға шақыра сөз кезегін берейін мені. Далада тұрған шығар шақырыңыздарына. Мақсет аға келіңіз, Фируза апа қайда? Аттары шыққаны, Мақсым аға кел ортамызға. Гүлнар апа қайда? Жүніс ағамыз бар, Лен апамыз бар, басқа да аттары шыққаны, барлық-барлық ағалар, Асқат ағамыз бар етін жерде. Ани папаларымызды, келіңдер, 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 барлықтарыңызды ортаға тілекке шақырайын ба, баталарыңызды беріңіздер. Келін қызымыз жақтан келіп жатқан бар ма? Бағиланың барлық апалары, үлкен әжелері, аналары, келіңдер бар болса, құдағилар яғни. Фируза апа қайда? Шақырыңыздар, Фируза апа кел ортаға. Гүлнар апа қайда, Мақсым аға, Жүніс аға қайда, Лен апа қайда, Асқат ағамыз қайда, Анипалар апаларымыз қайда. Келсін, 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 тездетіп, тездетіп бүгінгі жастарға деген, перзентке деген әдемі өздерінің ақ ниеттерін, ақ тілек, ақ баталарын беріп өтсе. Тездетейік, тездетейік, бізге берілген уақыт шегаралаған. Үлкендер, құдағилар, үлкен, үлкен, үлкен. Келіңдер барлықтарыңыз. Қазақстаннан арнайы келіп жатырмын, құрметті. Қош келдіңіздер. Қадамдарыңызға Алланың нұры жолсын. Бірдей келсеңіздер осындай тойға. Құдағилар ғой енді бұлар, иә? Құдағилар ма, апалар ма? Құтты болсын, оң болсын. Жақырақ-жақырақ тұрыңыздар ма, берірақ-берірақ тұрыңыздар. Кім? Генерал қайсың? Бірақ па? Құтты болсын апа, оң болсын, ұзағына қуандырсын. Қош келдіңіз ма? Жастарға деген әдемі ақ ниеттеріңізді, ақ тілектеріңізді тыңдап көрейік. Мархамат! Құрметті қонақтар, Мақсет мына бикешіміз, мына беріп жатқан тойларың құтты болсын, балдар бақытты болсын, қызмет екі жаққа да бұйырсын, бақытты болсын. Мақсет аға құтты болсын, оң болсын, келіңіз мына жолыңызды берсін, аға жасыңызды, бақытыңызды алдымызда аман болыңыз. Осы мына перзенттерге деген сіздің де бір әдемі ақ ниеттеріңізді, ақ тілек, ақ баталарыңызды тыңдап көрейік. Мархамат! Ассалаум алейкум, бүгін тойға келген ағайын туғандар, балдар, қыздар, құданда, жекзаттар, міне бүгін біздің бажамыз Мақсет пен Перуза балдызымыздың семьясында бүгін бір қуанышты күн. Мына себепші мына екі жас балдарымыз, Наурыз бен келініміз, бақытты болсын бажа, тойларыңыз құтты болсын. Бұл той елдің тойы, елге де, бәріңізге де құтты мұбарак болсын, сабыра. Осы не дейміз, елге қызметі бұйырсын, дендері сау болсын, түбір шақасы мың болсын, бақытты семьялардың біреуі болып жетсе берсін, тойларыңыз құтты болсын. Тағы бір рет айтамыз, бақытты семьялар болып жетсе берсін. Сәлеметсіздер ме тойға келген қауым? Міне бүгін бір үлкен той болып жатыр, ол да болса міне сіңлім менен күйеуімнің келін той алып атырған тойы. Осы тойларың құтты болсын, ақұдайлар. Екі баламыз бақытты болсын, өмір жастары ұзақ болсын, дендері сау болсын, өздерінен өздері көбейе берсін. Осы келіндеріңіз алдарыңызда күліп ойнап жүре берсін. Сіздер соны үлкен болып, кемпір шал болып соның алдарында жүре беріңіздер.
ендігі жылғы осы уақытта бесік тойына келейік. Саламатсыздар ма, бүгінгі тойға жиылған қауым. Мақсет, Перуза, тойларыңыз құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Бақыттары баянды, денсаулықтары мықты болсын. Қатарының алды болсын. Осы Науай колхоздың ең алдыңғы бір келіні мен жігіт баласы болсын. Ата-анасына адал қызметі берсін. Наурыз, келін бала. Қазақстандағы бөлелеріңнен жалынды сәлем. Ассаламу алейкум, құрметті той қатысушылары. Міне бүгін Ақотау иелері, міне баламыз Наурыз бен Бағила екеуінің осындай бір Ақотауға тігіп отырған күн екен. Ақотауларын құтты болсын. Міне бұлардың ата-анасы Перуза мен Мақсет осылардың қызығын көру нәсіп етсін. Осылардың арқасында ақ түсті, ақ сақалды, ақ шашты ата әже болып осылардың балдарын өсіру, немерелерін өсіру, барлығын көре беру нәсіп етсін. Міне бүгінгі тойдан осы кезден пайдаланып, сіздерге барлығыңызға осындай бір жақсы күнді, осындай бір жақсы Сәкен үйіңнен той деп бара берек. Осындай тойларды сау бер. Рахмет, құрметті ағалар, тілектер барлығы қабыл болсын. Енді келіңіз мына ортаға келіп тұрыңыздар, Мақсет аға, Фируза апа. Ал енді Мақсет ағамыз бенен Фируза апамызды құттықтайық та бір ду қолы шапалақты қаттырақ-қаттырақ ұрып қояйық ағайлары. Көптен күткен тойың құтты болсын. Мақсет аға, қанша күттің осы күнді? Кім? Айтты ғой. Иә. Құтты болсын, оң болсын. Енді сізге бір сұрауда, Мақсет аға, Наурыз қай жылы туылған өзі? 93. 93, қай сай? 9 март. 9 март, 93 жыл. 9 март, 93 жылды бір еске түсіріп көрейік енді, ә? Еске түсірейік. О, Мәке, тағы солдатты болдың. Өмір күні ұзақ болсын осы баланың. Өмірі менен берген болсын. Осы баланы ертең сүндет тойына, мектепке барған тойына, үйлендірген тойларына жетірсін деп осы ағайындар тілек айтып еді. Алланың қалауымен бүгін сол тілек орындалып жатыр ағайындары. Бір шапалақ тұрып қойыңыздар ағайындар. Е-хей!
Енді айтайын дегенім, осылардан осы ағайындармен бірге, осы анамызбен бірге ақтықты болу, шаулықты болу, жаулықты болу несібесіні. Осы мына үлкен ата әже болу несібесіні. Келіңіз енді Мақсетаға әкелік перзенттерге деген өзіңіздің бір әдемі ақ ниеттеріңізді, ақ тілектеріңізді, ақ баталарыңызды беріңіз. Әке деген тірегі ғой адамның, ағайындар, әке деген жүрегі ғой адамның. Не десең де әкенің жолы бір бөлек, қайда жүрсең қолтығыңнан тұр демек. Нағыз әке асыл қойды асқар жан, барлық ұрпақ осындай әкелерден тарқалған. Құтты болсын әкетай, оң болсын. Келіңіз наурызыңызға дегені, ақ ниеттеріңізді, ақ тілектеріңізді әкелік, ақ батаңызды тыңдап көрейік. Мархамат! Құрметті ағайындар, мына тойға келген бүгінгі бізді сыйлап осы ағайындар осындай деп осы дүние тойханасында осы деп келіп осындай дастархан шайып осындай деп бізді де құрмет етіп келгенсіздер, барлығыңызға рахмет. Келгендерге рахмет. Сіздердің тойға мен де осындай деп шашылып мен де қадес деп бармақ нәсіп етсін, әмеңізден жетірмек нәсіп етсін. Бүгінгі міне себепші екі жас баламыздың, екі жақтың қосылып атқаны бәрімізге себепші ғой. Қосылып атқаны екі жас бақытты болсын, өмір жасы ұзақ болсын, саулық амандық болсын. Осындай күндерді сіздерге бәріңізге жетірмек нәсіп етесін. Осылардың жас күндерін ағай туған менен, бажалар менен, құдалар менен, кәмпір менен барлығын көрмек нәсіп етсін. Осындай күндерді сіздерге жетірмек нәсіп етсін. Шараңыз биік, босаңыз берік болсын. Күлі ойлап дастарханыңызға ырыс қонсын. Қоса қарап бір өмірге бір біріңізге селік болып махаббаттарыңыз мәңгілікке берік болсын. Өліңіздер, өсіңіздер Құдайым берген жасын берсін, Құдайым берген ұлын берсін, қызын берсін. Алдымызда ойнап күліп жүріп солардың осындай күндерді, жас күндерді көрмек нәсіп етсін. Осы күндерді сіздерге барлығыңызға жетірмек нәсіп етсін. Яқшы, міне айтқан достарға қосыламыз, қымбатты қонақтар, ата-аналар, апалар, сіңілдер. Міне бүгін міне балам мінекі бас екеу болып жатыр. Осы екі жас бақытты болсын, қосқандармен қоса қарсын, үбірлі шүбірлі болсын, алдымызда ойнап күліп қызметтері бұйырсын, екі жақтың ауыз біршілігі мықты болсын. Әйтеуір барлығыңызға осындай жақсы күндер бола берсін дейміз, бақытты болсын дейміз. Сау саламат бол. Шапалақ қайда ағайындар, рахмет. Тілектеріңіз анашым қабыл болсын барлығы. Мақсетаға құтты болсын. Құдағилар бар ма тілек айтатын? Келатыр ма? Құдағилар келіңдер, келіңдер. Келіңдер, келіңдер. Жаңа шақырдым, енді келатырмын. Құдағилар келіңдер. Құдалықтарың мың жылдық болсын Мақсетаға. Үлкен-үлкен құдағилар. Бүгінгі бағила жақтан келіп жатқан әжеміз. Кел, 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 кел. Бір минут асықпай тұрып тұрайық енді. Әжелер, Мақсетаға кетіп қалмай тұрамыз. Фируза апа, жақырақ келіңіздер. Құдағилар, айтамыз ба тілекті? Келсін, келсін. Құтты болсын да құдағилары. Құдалықтарың мың жылдық болсын, күйеуліктерің жүз жылдық болсын деп бұрын айтатын еді. Қазір өзгеріп кетті ғой. Қазір күйеу мың жылдық, құда мәңгілік болып қалды. Осы мәңгілік болсын құдалықтарыңа. Мархамат, тілектеріңіз екі ауыз. Мінекей, Құдайым құтты болсын екеуіңе де. Қызметі бұйырсын, бақытты болсын жастар. Өніп өсінің өздерінен көбейіп, Құдайым адал қызмет етіп, кімнің келіні, ұтпайғаның ақтығының келіні болып, бақытты дәулетті бар, өсіп өнсін, бір ақылды азамат қожалық қылып жетсін Құдайым. Мақсет, Перуза, түсіріп атқан келіндерің бақытты болсын, екі жас бақытты болсын, еліне елеулі, халқына қалаулы болсын, тігіп атқан ақ отауларының босағасы берік, керегесі кең болсын, іші жанға толсын. Мына құдалығымыз мың жылдық, күйе балалығы жүз жылдық болып, арамызда қарым қасымыз күшті болсын. Құдайым келсек, барлық уақыт жақсы күндеріңе, тойларыңа келе берейік. Ендігі жылы шілдеханада келіп, барлығымыз біргелікте тойлай берейік, қуаныштарында бірге болайық. Мақсет, Перуза, не бүгін ел халықты жинап, үлкен той жасап жатыр екенсің Құдайым. Тойларың құтты болсын, мына екі жас бақытты болсын, тігіп атқан отауларының босағасы берік, керегесі кең, шаңырағы биік болсын Құдайым. Іші тола ұл қызға толсын, екі жас бақытты болсын, түбі бір шақалары мың болып Құдайым, қызметтері екі жаққа бұйырғай Құдайым. Еліне елеулі, халқына қалаулы бір ақынды
семья боп жетсін. Екі жақтың ауыз біршілігін берсін, бақытты бол. Мақсет, Перуза, жасап атқан тойларыңыз құтты болсын. Құдашылығыңыз мәңгілік болсын. Осы екі жасқа ұзақ өмір, алдыларыңызға сау боп жүрсін. Бақытты болсын. Жасап атқан тойларыңыз құтты болсын, осы қосылып атырған балдар бақытты болсын, өніп өсіп, осылардың қызығында өленіп жүре берісіздерге нәсіп етсін. Барлық уақыт қатынасымыз мәңгілік болып, құдалығымыз мың жылдық күйеу, жүз жылдық болып қатынасып, қарым қатынаста отыру нәсіп етсін. Құтты болсын тойларыңыз. Міне, тойларыңыз екі жаққа да құтты бола берсін. Құдайым, екі балам бақытты, дәулетті болсын, аңсаған армандарына жете берсін, ең жақсы бір семьяның бірі болып жетсін, қызмет екі жаққа да бойырсын. Бақыт тілеймін. Маста, Перезапа, тойларыңыз құтты болсын. Екі жас қосылып жатқан, екі жас бақытты болсын, түптері бір шақалары мың болсын, екі жаққа да теңдей қызметі берсін, бір жақсы семья болып жетсін. Жастар бақытты болсын. Сонша тілек қабыл болсын деп бір шапалақты да ұрып қойыңыздар әдемілеп. Енді мына Мақсет аға менен Фируз апа ортада тұр, мына әдемі болып тұрыңыздар ортада. Бір той беріп жатқан адам ұқсап тұрыңдар да бір ортада бір. Қақайып дей ма? Құтты болсын, оң болсын. Келіңіз енді мына перзенттеріңіздің қолында гүл сыйлықтары тұрыпты. Бұл гүл сыйлық осындай жемей жедіріп, кимей кидіріп, осындай қамалға жеткізіп үлкен той беріп жатсыздар. Кішкентай болса да мына перзенттік рахмет есебінде тапсыратын гүл деп біліңіздер. Қабыл етіп алыңыздар. Маңдайларынан сүйіңіздер, бақыт тілеңіздер. Наурыз бағила, тапсырыңыздар ата-анаға арналған гүл сыйлықтарына. Мархамат, бақытты болыңдар, болыңдар. Хей! Шапалақты ұрып қарсы алайық перзенттеріңіздің гүл сыйлықтарын қабыл етіп алыңыздар. Мархамат! Эй, көтері. Жолын. Ақ қайыңдар төгіліп нұр шашады. Алан қайды, қош иіс гүл басады. Алақанғай қондырып ақ сәулесін. Жашы байлар жарасып сырласады. Сендерге әрдайым орын бар. Ағытау түріне қоныңдар. Ақ тілек батамыз мінекен. Бақытты болыңдар, болыңдар. Сендерге әрдайым орын бар. Ағытау түріне қоныңдар. Ақ тілек батамыз мінде екен. Бақытты болыңдар, болыңдар. Бірін-бірін көргенде алғашқы рет. Көп қарайды сырымды ұғыншы деп. Қалқатайым аймалап күйеу жігіт. Қалыңдық тұр, күнәсіз күлімсіреп. Сендерге әрдайым орын бар. Ағытау түріне қоныңдар. Ақ тілек батамыз мінекен. Бақытты болыңдар, болыңдар. Сендерге әрдайым орын бар. Ағытау түріне қоныңдар. Ақ тілек батамыз мінекен. Бақытты болыңдар, болыңдар. Ақ қайыңдар шашады. Алан қайды, қош иіс гүл басады. Алақанғай қондырып ақ сәулесін. Жас байлар жарас
басып сырласады. Сендерге әрдайым орым бар, ақ отау түріне қоныңдар. Ақ тілек батамыз міне екен, бақытты болыңдар, болыңдар. Сендерге әрдайым орым бар, ақ отау түріне қоныңдар. Ақ тілек батамыз міне екен, бақытты болыңдар, болыңдар. Әрине, Наурыз Бағила, тағы бір етін өнерпаз жігіттеріміздің сіздерге айтар тілегіміз әрине, айменен күннің шапағатын, адал жанның махаббатын, көлдей көңіл, өзендей өмір, тауды үлкен бақ тілеп, барлықтарыңызды енді ортаға ойынға биге шақырамын. Ойнап, билеп, тойымыз әрі қарай қыздырайық. Келіңіз ме Асқатаға, Мақсетаға, ойындарымызды билеріміз әрі қарай тағы да жалғастырамыз. Билеп, ойнап, қалем арқамат, бір минут тоқтап тұр. Өшір. Кешіресіздер, мына жерде осы жастардың өмірлері жошқын болсын деген ниетпенен шампан пирамида дайын екен. Наурызбек, Бағила, келіңіз мына пирамиданың қасына барамыз екен. Пирамида дайын деп жатыр жігіттер. Жастар осы өмірлері барлық уақыт осы пирамида сияқты, шампан пирамида сияқты өмірлері жошқын болсын деген ниетпенен қане мархамат. Келіңіздер, тағы да мына ортамыздағы балдай тәтті торт сияқты өмірлері тәтті болсын деген ниетпенен қане мархамат. Наурызбек, келіңіз, мына өмірлеріңіз торт сияқты тәтті болсын. Болды. Құтты болсын, оң болсын, ұзағына қуандырсын, жұғысты болсын барлықтарыңызға. Құдалықтарың мың жылдық, күйеуліктерің осындай жүз жылдық болсын барлық уақытта. Мақсет аға, осылардың қызықтарын көріңіз, осылардың ақтықты, шаулықты, жаулықты болу, үлкен ата-әже болу сіздерге де несібесін өмірде. Келіңіз енді, Наурызбек, торттың қасына барамыз. Өмірде... қолдарымыз
Мархамат. Бағила өз қолыменен Наурызға, Наурыз өз қолыменен Бағилаға. Барлық уақыт осы торт сияқты тәтті болсын өмірлеріңіз. Хей! Шапалақ тұрып тұрыңыздар ағайындар. Хей-хей! Рахмет! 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 Алла, мына шампандай өмірлерің жошқын болсын, Наурыз, Бағила, торт сияқты өмірлерің тәтті болсын. Енді сіздерге әзірше отыруға рұқсат, барлықтарыңызды ортаға биге ойынға шақырайын, ойнап, билеп тойымызды ары қарай қыздырайық ағайдыра. Жас көңілдер жайрасын, шешен тілдері сайрасын, айтым жібер той бастары, Жауланбек Камалов өзің қайдаса да. Мархамат. Билеп, билеп, билеп. Хоп, ха, ха, хей. Асса!
Ömür, ömür, ömür neткен қатала. Ömür қадам келмейді ғой қайдала. Қиын неген сонда да. Өмірдегі ең алғашқы махаба.
Билин зайна. Қанеке супер деген болады.
Әнекендерім шалғасады күйе жүктіміз Наурызбектің құрметіне сорылар бойынша күйе жүктің супер деген болады екен.
Күжідіміздің ағасы, саламат достымыздың құрметі бір қарызым шендерімізден шоғынлам осын дейді қой. Айда! Аң жігіттер! Асалама! Кешімізді тілекпенен тағы да жалғастырайық. Күн нұры төккен нұрай көктем гүліні, құлпырып шайқалмай ма көктем гүліні. Шырқада әні шырқада көңіл шаттан әлемі, жастардың бүгінгідей бақыт ойына әрине жеткен гүліні. Бүгінгі Наурыз Бағила тағы да мына өнерпаз жігіттеріміздің атынан сіздерге бақыт тілеп, кешімізді тілекпенен тағы да жалғастырайды. Бүгінгі Наурыздың ағалары жеңгелері Тоқтабай менен Жанатты, келіңдері Нұрлыбек менен Айгүлді, Өмірбек, Латифа, Марат, Тамара, Жәнібек, Рахима, Азамат, Жұлдыз, Мырзабек, Саламат, Фатима, Ринат, Айнура, Ожана, Салтанат атты ағалары менен жеңгелері. Келіңдер бар болса, тілектеріңізді беріңдер. Құрмет, қошемет пенені. Аға жеңгелері бар ма? Келіңдер, тілектерді беріңдер. Хей, хей, хей! Ағалары жеңгелері. Хей! Ән айтайын қауымға, той басталды ауылда. Келіңдер аға мен жеңгелер, тілектерді беріңдер. Тоқтабай менен Жанат бар, Нұрлыбек менен Айгүл бар.
Темір Бек Латифа, Марат Тамара, Жәнібек пенен Рахима, Азамат пенен Жұлдыз бар, Мырзабек пенен Саламат, Саламат пенен Фатима, Ринат Айнур, Ожан бар, Салтанатта келінген. Хей, хей! Бар ма? Толик келі. Биле, биле, биле. Толик, ап, ах, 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 ай, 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 най, най, най. Хей, жеңгелер, барлықтарыңызды. Рахмет. Құрметті ағалары, бүгінгі наурыздың құтты болсын, тойлары оң болсын, келіп атқан келіннің барлығымызға қызметі бұйырсын. Осыларға дегені сіздердің де бір ағалық, жеңгелеріміздің әдемі жеңгелік тілектерін тыңдайық. Ағасы бардың жағасы бар, інісі бардың тынысы бар деп ол бекерден бекерге айтылған сөз емес. Келіңіз мына бауырға дегені, ініге дегені бір ағалық тілектеріңізді беріңіздер. Қайнаға болып жатсыздар мына, қайнағалықтарың құтты болсын званияларыңа. Келіңіздер мына тілектеріңізді беріңіздер. Мархамат! Ал жақсы, сәке. Жеңгелер, тілектеріңіздің сіздердің барлығы қабыл болсын, тойларың тойлар қоласына әдемілеп өз орындарыңызда отырып тұрыңыздар, биге дайын тұрыңыздар. Рахмет сіздерге. Ал енді аяпа жездейлері наурыздығы. Марат, Камила, Оразбай, Фарида, Махмұт, Гүлшира, Құралы, Шапағат, Риымбай, Гүлзибат, Дастан, Мұхаббат, Нұрбол, Гүлжамал, Мұхтар, Ару, Парахат, Зинеш, тағы да Жақсыбай, Гүлжахан, Ерлана, Адима, Дина, Жадра, Эльмира, Жаңыла, келіңіздер тағы да Әлжан, Гүлістан, Ира, Бағдагүлі, Мейрамгүл атты апалар, жездилері, құрмет, қошемет, әдемі музыкалар менені. Хей, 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 ізінен, ізінен. Хап, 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 бар, бар, апалар, келіңдер бар болса, келіп тілектеріңізді беріңдер. Хей, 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 аса, ойнап, ойнап, ойнап. Бар болса, келеміз. Хоп, хоп. Келіңіздер ортаға, апа менен жездейлер. Келіңіздер ортаға, апа менен жездейлер. Марат менен Камила, Оразбай мен Фарида, Бақыт менен Гүлшира, Құрал менен Шапағат, Римай мен Гүлзиба, Дастан менен Мұхаббат, Бірбол менен Гүлжамал, Мұхтар менен Арубар, Парахат мен Зинеш бір
жақсы бай мен гүл жақан Ерлан Ади Мадина жадра Индира жаңыл Кетеміз Әлжан Гүлістан Мира Бағда гүлі Барма Мирам гүлі Хей, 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 хей Аса Рахмет Барма ортада апалар Келісім болса жүзділер Шығыңыздар ортаға Тілектерді беріңдер Наурыз менен бағилаға Әдемі тілекті берейік Апа менен жүзділер Келіңіздер ортаға Барма! Хей, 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 хей! Бар болса келеміз қане Келі тілекті береміз Апа менен жүзділер ай Стоп! Стоп, рахмет, рахмет. Апар жездейлеріміз бар ма? Олар келеміз дегенше, бүгінгі Мақсет ағамыз бенен Фируз апамыздың достары бар ортада. Барлық достары, келіңдері, ағалар, апалар бар болса, Мақсет ағамыз бенен Фируз апамыздың құрбы құрдас жора жолдастары. Мархамат, құрмет, қошемет бенен келеміз. Хей, хей, достары, мархамат. Ойна, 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 ха, ха! Эй, эй! Бьёшь, бьёшь, ойна! Опа! Апалар, ай, апалар, келіңіздер, ай! Ортамызда ойна, билеп беріңіздер, ай! Бүгінгі наурыз менен бағиланың, ай! Тойын қане қыздырып-қыздырып беріңіздер, ай! Ақаларым, ай! Апаларым, ай! Тойын тойға ұласын әр қашандай ай Құтты болсын ай, осындай той ай Барлықтарызға жұғысы болсын тойымыз ай Рахмет Құтты болсын сіздерге де құрметті ағалар тойларың тойларға ұласын Келіңіз мына бүгінгі көптен күткен Мақсет ағамыздың Фируз апамыздың шаңырағында үлкен той болып жатыры Әдемі жастарға деген бір ағалық әдемі ақ ниеттеріңізді ақ тілектеріңізді тыңдап көрейік Мархамат Әміне, Мақсет, Перуза, тойларың құтты болсын, тойларың тойға ұласын, ұдайым. Міне ке, мұна бүгін семья құрғатқан жастарымызға ұзақ өмір тілейм. Ұдайым өздерінен өсіп өнсін, өбірлі-шүбірлі болсын, ел қалыққа, ата-анасына қызметі берсін. Ассаламу алейкум, тойшы қауым, Мақсет, Перуза, Тойларың құтты болсын, тойларың тойға ұласын. Мына себепші екі жас, осы екі жасқа ұзақ өмір терең ден саулық тілеймін. Құдайым, мына кеватқан келініміздің ізаяқ жарасы бақыт әкесін, дәулет әкесін, қатарының алды болсын, өздерінің көбейсін, түбі бір шақасы мың болсын. Тағы бір рет құтты болсын, жастар бақытты болсын. Құрметті қонақтар, қымбатты қалайық. Міне, Перуза Мақсет. Тойларың құтты болсын, балдарың бақытты болсын, екі жаққа да тойлар құтты болсын, қызметі бұйырсын, өссін, өнсін, көбейсін, қатарының алды болсын. Мына бұйым қалық барлыңыз осындай құдайым жақсы күндерде отыруы нәсіп етсін. Жол тауып жолға түсті жастар жаны, ананың орындалған бастарманы сендерге бақыт тілеп құттықтаймын. Қосылған бүгінгі екі жастың дастарханы. Бақытты болсын, барлығыңызды осындай тойдан бұйырсын. Осындай күліп ойнап барлығымыз жүре берейік. Бақытты болыңдар. Құрметті той қауым атар, той иелері, мына қосылып отырған екі жас бақытты болсын. Өздерінен көбейіп, өсіп өніп, еліне елеулі, халқына қалаулы келін күйеу болып жетсе берсін. Екі жаққа да тойлары құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Кеш жарық қонақтар, ассаламу алейкум. Міне біздің құрдасымыз болған осы Мақсет пен Перузаның бір ең қуанышты күні осы екен. Мына екі бала құдайым өніп өссін, өздерінен көбейіп, осы әжелерінің аталарының жолын берсін, бақытты дәулетті болсын. Құдалар мың жылдық, күйеу жүз жылдық болып, екеуінің ауыз біршілігін берсін. Бақытты болыңдар балаларым. Құрметті қонақтар, міне бүгін көшемізде үлкен той. Мақсет, Перуза, осы тойларыңыз құтты болсын. Мына екі жас бақытты болсын, бақыт тілеймін. Үлкен бір семья болып жетіссін. Өздеріне өніп өсе берсін.
Мне бүгін құрдастарымыздың үйінде той екен. Тойларыңыз құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Өмір ұзақ болсын. Өбірлі шүбірлі бол. Келесі жыл сондай уақытта бесік тойына келіп отыру нәсіп етсін. Бақытты болыңдар. Мақсат, Фируза, тойларың құтты болсын. Құдай мына екі жас бақытты болсын. Өбірлі шүбірлі болсын. Көптің тілегі деген көл деген көптің тілегін бұйырсын. Бақытты болсын.